Video yathu lero tionesana mmene tingapangire kuti mbali mwa video yathu muzionesa mawu awa a TikTok komanso username ndi kumapeto kuzibweranso aka. Ndiye mosataya nthawi tiye tiyambe. Ndiye mwachitsanzo video ndi tifuna kuti tiposte komano ionese oramaki. Ndiye tipanga next. Ndiye chachikulu chimakhala apa pa more options ipa. Ndiye apa pamayenera kuti pakhale on. Tikapangapo off choncho ndikuyipanga post. Tikayipanga post chonchi ndikuyipanga apa pa save video ndikukayiona ku gallery. Mmene mwayionera papa sikuonesa oramaki iliyonse komano tikabwerera konkuja ndikupanga post ina ndikupita pa more option kenako ndikupanga apa alemba kuti save post with oramaki ndikusiya poni chonchi kenako ndikuyipanga post. Ndiye titenge video imene tayiposta kumene iso tipange save tipita pa madothi atatu ndikupanga pa save. Iso yamaliza. Tikapita ku gallery mwayiona apa ikubweresa mawu a TikTok mbalimbalimu kumapeto konse yaonesako mawu okuti TikTok aja. Basi kupanga kwake kumakhala kumenekoko.